Ase amate eyemo eyio ere nabana chibarongo, abwo bare noborema nigo baboririe obokonyi erio gokora chikosi ao ao, erio banyare gokonyeka ase obogima bore bosio. Gosanga nabarobwo nigo bono baereire na goteba buna nigo batagete obokonyi erio goikerania amagani abo. Mosake oito Evelyn Osero nabwate oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu koirana ande ase egeka getari getambe. Nigo nde ase ensemo y'ereme y'ogotoka ase ebu gose ase omote o Bichege, ensemo ya Keumbu ime ebunge ya Nyaribari Chache, ekaunti ya Kisii. Ase obogima obo iga tomenyete, abanto nigo bagwetera emechando ao ao, eyio kero kende bakweboria buna gaki ngai Omosamaria omuya akorwa, erio abe gakobakonya, na barabwo bamenye buna onde, gose bamenye obogima bore obwororo. Na rituko ria rero nde ase eamate eyemo iga iga, agwo ase eamate eye iga egwe yabeire gegwetera emechando emenge, Ase babwate abana bare chibarongo, abwo babeire baiboretwe babwate oborema, korende babeire bagwetera emechando emekong'u kegima, goika bono iga abana abwo mbabwenerete kogenda esukuru, nigo bare ase esukuru, korende tibari goikerania amagani aria aganeirie y'okwegendereria namasomo abo. Na bono nigo twa twairire chingaki chiaito chiabene gotaarera enka eye iga, erio tosange nabarabwo tomanye buna naraia ababeire bagwetera, na kero kende toborie onde ore isiko iga iga, aye origereretie aye omwanchi omorigereria inche naye, Toesoki, twerigererie, torigererie obogima bw'abanto aba iga buna bamenyete, erio tobe tokwesagaria tonyare koba tokobakonya, na barabwo kero kende begendererie, tokonyane nabana aba iga, na barabwo benyorere gose bakine obogima bore obuya, erio nabarabwo bache koba abanto b'engencho ase obogima bore motu. Bono omwanche omorigie ngokwariganire rituko ria rero, ekero tore ase eamate eye iga, erio babe bagotwerera amange korwa esabari y'okoiborwa kw'abana aba iga, goika bono, na nene babe bagosaba obokonyi boria baganetie korwa ase aonde bwensi ore isiko iga aria abe gakobakonya. Ng'ina abana aba nigo agotomanyia chingaki abaiborete, buna nonya babwate oborema nigo abaiborete chingaki chitaraika, ase baeteire emechando, na mono goteema kobwenigwa, korende matunda tarorekaneti. Abana abane nabanyorete before December, ba nabanyorete na emie emetienyi six, bakabera enursery mpaka bagakora amatuko emetienyi kianda. Nabarendire nabarendire nabo ng'eterete amakong'u ya okonya kobarenda. Nabaii bakinire, nkabarenda batare mbachieti koba bagotara, nkarikerwa eclinic etown, nare kogenda kabere ewiki, nkaira nkaira nkaira, egaika emiaka etano, mbari gotara, ngatebwa mbaire mbaire ase bare gochia koo Nyabondo, amagoro aria ngagete, bagende gokorerwa surgery, bagakorerwa, bato mbachietiiii koba buya, naende ngacha ngatebiwa bairani naende bagende bakorerwe surgery naende eria kabere, bakaenda bagakorerwa, bakabekerwa chiplasta, batoigwa amagoro aye tachieti koba. Abana aba iga mbairetwe esukuru, korende amakong'u tatigeti kobanyora. Nabarendire, ngacha nkanyora bono ngoetera bare esukuru, nkabaira esukuru ere ekenyoro giaito kia Mabiria, bakanya kogenda nkobereka, nagenda naboyia, nabatiria, nabairania, egacha ekanyarekana gekaba na chichoo chiabo esukuru eye tetakeiri bagende ororo, batakeire bagende special school, esukuru eka ekarigerigwa. Egatoka Nyaburi, nkarua ororo nkanya kobaira ororo, bakagenda naro pato tichieti konyora gose oborendi mbwarenge buya moono, chichoo nkanyora pato naro nabo chire chire igo, lakini nkaremereria nkanya kobaira, school fees bono egacha ekambera enkong'u, oyo ogokora ebarua kwarigia, kwamanya kobaira, chiafterm nchiroo, kera egento. Nonya eki kiarenge ororo, nonya mbimbori nabwate bingoko nkana nonya ngakora. Buna yaikeire ase nonya mbarabwo tibaganetie kogenda esukuru. Yaikeire bono bantebirie ng'a oyo otokonye obogima bwaito, oratorigiiie richikosi chi'amagoko naki toranyare gwekonya. Bono besa echi timbwati, ngochi korigia chikosi echi nkore ki? Mbaire, notore nabarabwo iga abwo, okonyora kwane nogoro. Nkoenda nakora ekebarua kia rituko ekero getaiyo, nabo nde inche. Ng'ina nigo agotomanyia buna kobwatikana nemechando nigo banyoretwe gochaka esukuru goika bono babeire abanene. Emiaka ekero bachagete emiaka konyora yabeire nonye eight iga, mbanyoretwe. Mbanyorete bono roche bakare six bigori biabo baikire ngokora bagochia form four. Bono na obogima bware gokong'a bwa esukuru. Omwanchi omorigereria bono buna kwaigure eamate eye iga nebwate amakong'u eye ase abana babe bare chibarongo abwo babeire gose baiboretwe noborema babeire bagochandeka buna bono ase engencho yokonyorwa kogenda esukuru baikeire ase keria baganetie bagoteba buna tibaganeti kogenderera nesukuru nigo baganetie bakoigwa buna barenge konyora onde abe gakobakonya anyo banyore chikosi gose bairwe chikosi buna twaigure bairwe bairwe chikosi Nabo bagokonyeka, erio nabarabwo bache koba abanto b'engencho ase obogima bore botuko. Bono mwanche omorigererie ase chidaeka nsinini, nintaete inche koumerana nabana abwo, erio nabarabwo bekwanere, tobarore bekwanere, erio barue okogania kwabo. Omwana Brian nigo aganetie obosoni bw'ebikoroto ase akoerera amakong'u aeterete chingaki chi'esukuru. Egento ntagete nobokonyi, inche ekosi ntagete ne ebikoroto, bono igo oyo oranche korwa nabo akorwa. Nyasaye nabo agokora ki? Nabo akomosesenia. Nkagenda esukuru ngetera obokong'u, chichoo chiarenge chimbe, na nechae ntwa nkonywa kemambia. Saa sita nario mama agoteba ng'a ng'a abana abatakeire bakorerwe ki? Baroserigwe echae. Bono tai saa sita nario okonyora oroserigwe enda echae eywo. Gose rinde ekero etaiyo, twa twaganya bakarani, naende noche naende nere goika ekore ki? Eragere. Obogima obo bokaba obokong'u. Nase ensemo yaye Cynthia, gosona chianga, gose komina etuki, nabo arakonyeke buna omonyaroka. Nigo nganyeti ng'ende obosoni ase ogosaruni, ase eng'encho yogotenyara tori goika eyemo. Igo nasabire oria ondigeretie. Oyoranche korwa Nyasae nabo akomosesenia, erinde ng'ikeranie buna inche buna onde omoiseke, tari binto bionsi orasabe omoibori nankonye. Na inche nabo nkoenda aria ne inche goekonya kare nabo ngocha kobuyaneria mbuya mono. Konyi baganetie nobw'okogenda chikosi chi'amaboko, erio bekonye chingaki chia bosio. Onde okunirwe obokonyi bwaye nigo borabe obw'engencho enene. Omong'ina Eunice nigo agosorora na gosaba buna akonyerwe abana baye erio bagende chikosi echio chi'amaboko baganetie, buna nabarabwo bache gwekonya ase amatuko aria bosio. Bono inche rende teiyo ndanyare gwekonya, naki rende oyo oranyare konyara gagonkonya nkonye, nonya na esukuru eyio keratoke ya obosoni bwa chisweta echio, nonya na oyo otagete ya amagoko nabo ba bakong'orokereria, bagende ororo bachie gogekonya. Eye iga nere enamba ase oraikere eamate eye iga, gose ototarere ase chiofisi chiaito chia Ndizi TV, gose gotwakera esimi, erinde tokonye eamate eye. 0720 96 42 72. Oyo iga nomoteneneri ase chiabisi chi'ecounty chi'abanto bare noborema, ase agokwanera igoro y'okwerikia kwa baria babwate oborema. Na okoirikia koba gati y'abaremavu Kenya iga etakeire ochake korwa Nyagitari. Ogende egari general noo togokorera assessment yaito kera jumaine botambe saa mbili mpaka saa sita. Ororekane na abanyagitari, gokoenda obogorie ekebande kiao, obogorie ebicha epassport, gose obogorie ebirth certificate ecopy ya omwana oria otabwati emiaka ya ya kumi na nane gochia igoro. Gwachire aria obe assessed orikwe otebekane oboremo bwao mborobio bore, ekero eform eria yatigaire aria tori kosoka nero iga ekoenda yachia gosainiwa yamanya gocha ase tore, twakorangeria obisi yaito rogoro iga, gogocha ororo ngokorikera tore emessage na emedical yao yabeire ready oche koiyoi naende oche koirikia. Nyuma y'okoirikia nkoira ore nonya namatuko chiwiki nonya na ibere isato, omanye konyora e acknowledgement egokoreka kwabeire approved, omanye gocha konyora ecard. Ekero kwanyorire ecard eye ya disability, naende rero abaminto chicard echi chiakarosirwe bono River Road nchiri korosiwa ekiagera rero ecompany yaye gwekorosia chicard chia disability, neye ekorosia chicard chia ebenki ekorokwa Belarus, so we security yaye nigo ere igoro mono. Nebwate protection nebwate security features chire igoro mono. Buna okwerikia okoiga ase chiabisi echi nkobwate obuya bwaye. Ekero kwanyorire ecard ya disability rende nki oranyore gose nki efaida yaye? Efaida yaye entang'ani, services chionsi pi echingwatora nochinyore, entang'ani pi, nase ensemo ya ebiasara bwonchoreri nobo okoruserigwa ebango. Ebange ase ecounty, ebange ase kiare. Aye togoakana tax ase chipermit echi chilicense gose epermit eria ye ebiasara biria binde bia tax bia KRA gose ase omoshahara abanto ba pay. Namba ya kabere, ekere kwairikiri, nkonyora ore efaida yende ya abana baria bare esukuru. Ntobwate scholarships korwa form one mpaka university, ase abana beetire. Ntobwate chischolarship ao ao, scholarship nero ya abana baremarete, scholarship nero oro ya abaibori baremarete abana bare bataremareti, buna bono mogochia gokora KCPE omwaka oyo ibange tara ofisi chiaito, Kogoetera amarks amaya naende botakamboreka nabo okonyora esponsorship eyio ekorokwa escholarship, ekorokwa full scholarship. Emechando nemenge ase ense eye iga, na kera omonto buna amenyete nabwate amakong'u aye, naboigo okogania kwaye kw'engencho eyemo gose ase eyende. Baria babwate, baria batabwati, twensi mwanyabanto. Korende nere buya ekero togokonyana, erio togenderere gosuka motwe. Ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Evelyn Osero.